Tuhun ciang pawlpi saptuam min le kipawlna khawng minam min a zathuai lai hiam? Hih tawh kisai bel mihing khat ciat in i ngaihsut dan tuamtuam om in cin, tuate lakah kei i ngaihsut dan, hih tengah dotna om mah bangin ah kei i ngaihsut dan thu sawm khawng hong luikhia nuam ing. A masa penpen in ah pawlpi min tawh kisai ahih leh pawlpi a kiphuh cil lai-in a khuamin ta tawh pai ahihna tua kiphawksak masa nuam hang. Jerusalem ah pawlpi hong om, Jerusalem pawlpi kici pah hi. Antioch ah pawlpi hong om, Antioch pawlpi kici pah hi. Philippi khua ah pawlpi hong om, Philippi khua pawlpi kici pah hi. Tua hi in tua mal lai ah pawlpi om ngei nai lo. Tua hun khatte pawlpi hong om teh tua pawlpi pen a khuamin tawh pai ziauziau a, tua bangin pawlpi kiphuh masak lai-in ah tua dan vive min kipia hi cih tua a masa in kiphawksak nuam hang. A nihna ah tua ahih leh pawlpi tampi om ahih teh upna tawh, i upna la kibang lo, pawlpi la tampi om, khua khat ah pawlpi tampi om ahih teh koi cih ding hiam cih tawh kisai dotna zong om thei a, tua tawh kisai ahih leh thu nihna hong suak pah in cin. Ei upna, i pawlpi min ah i upna suak pahpah leh vai siang ka sa hi. Gentehna in ah Tuiphum, RC, Seventh Day, UPC ci ziau ni. Ei i upna ah i min ah i pawlpi ahih kei leh i upna kilang pahpah leh tua hi leh vai siang sa ing. Presbyterian te bang zong Presbyterian hi pah ding mate. Min ut khat peuh kipia pong in ah a min i etna hang a, a min tungtawn a kua pen kua hiam cih a kigen a kithei lo ziau te pawl hi lo a, i hihna pen i min, i nuntakna cih dante banah i min mahmah tawh zong lak thei leng ci ngaihsutna nei ing. Tua ciangin ah a thumna ah upna kibang, kampau kibang lo ahih leh bel tua khua khat ah ahi zongin gentehna in ah Tedim pawlpi, hih tengah Falam pawlpi ci pong ni, khua khat sungah hi a kampau kibang lo ahih leh amau minam min ciatciat a pawlpi nei a amau pau ciatciat tawh biakpiakna a piak theih uh zong a thupi ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in minam khat paunam khat hong piak teh thupi a sak a hong piak hi a, vantungah zong tua banga paunam ei pau ciat tawh kipau ding ahih manin Pasian thupi a sak zong en thupi sak theih ding. Tua hi in i pau lian kibang lo a om, biakpiak zia lemkhol lo ahih leh ei minam min tuak tawh ei pau tuak zangin biakpiak theih luat hi cih tua thu thumna kiphawksak nuam hi hang. Thu lina ah tua danin pawlpi a kiphuhte hi zongin pawlpi khat peuhpeuh ah, pawlpi cih min bel kihel hamtang le kibang hoih ka sa hi. Ei mite sung bangah bel Manglai in a kihel peuhmah in a church kici mate, Baptist Church maw, Presbyterian Church maw cih dan. Church kici ciatciat in ahi zong tua church cih ciangin a kipawlna dang tawh kibang lo Jesu Khazih pawlpi, ahih kei leh Jesu phuh pawlpi cih dan a, pawlpi a dang kipawlna dangte tawh kibang lo ahihna zong hong lak hi. A ngana ah pawlpi in a minam tuamtuam omnate thu um khempeuh, minam tuamtuam omnate thu um khempeuh a huai nuam ahih leh bel tua bel min, gentehna Zomi Baptist Church in a hiang tua sungah minam khempeuh huai nuam cih bel piang lo ding hi. Tua hi in hih pawlpi hong om ciangin minam khempeuh huai nuam i hih leh bel i min piak dan i kidop mahmah kul ding. Upna ah bel khel thei om ken cin, gentehna Tuiphum upna hi leh Tuiphum, Presbyterian upna hi leh Presbyterian. Tua upna bel khel thei om ken cin ahi zongin tua sungah a min, i min zat bel kikhel thei lo ding a. Denai cih mah bang mi khempeuh a huam nuam i hi a leh, i min piak dan kidop mahmah kul ding hi. Tua ciangin ah, hih tawh kisai ah zong bang phawk leng ut hiam cih leh pawlpi kiphut masate en le hang, gentehna in Philippi khua pawlpi bang en le hang, Judah pawlkhat om in Gentile te zong honkhat om. Corinth khua zong tua dan mah, Judah hon khat om, tua ciangin ah Judah lo zong tampi om. Philippi khua bang bel Judah tawm in ah buaina tam kei zaw le kilawm phial in, ahi zongin Efesa khua khawng bang en leng Judah mi tampi tak om. A om sam uh hang amau Judah pawlpi ci lo hi. Tua hi ciangin hihte in ah a minam uh pua het lo a, a pawlpi, gentehna Efesa khua pawlpi ciang pawlpi tawh paizaw ahihna kilang hi. Tua hi in hih tawh kisai lian ah, ei zong, tua ci thei leng bel hoih penpen dingin ka um hi. Minam min ci dan hi lo dingin ah, upna ahih kei leh pawlpi tua tawh pai, a munmun ah, Penglam veng, Tuiphum pawlpi, Dahpa veng Tuiphum pawlpi cih danin ah, a pawlpi mah min nei-in, tate tua sungah ei upna zong a Tuiphum maw Presbyterian maw cih kilang to pahpah le hoih in ah ka um hi. Tua ciangin ah a gukna ah, a zenzen in Zomi cih min i puaksak leh zong i kampau hang bek hi henla, midangte i nawlkhin nop hang hi kei hamtang leh cih tua ngaihsut huai sa ing. Midangte i dem nop hang hi lo ding, midangte tunga thangpaih man zong hi lo ding. Tua kam a pau tengin tua kampau tawh, kipumkhat a nuamsa a biakpiakna piakkhop theih nading cih ngaihsutna hi ziau leh tua hi leh poina om in ka um kei hi. Tua ciangin ah a sagihna ah kipawlna dang khat peuhpeuh bel ei mi min piak theih luat dingin ka mu hi. Bang hang hiam cih leh, a tua mi teng kipawl, gentehna Zomi teng kipawl in Zogam a ding na sem. Tua bang ahih leh tua kipawlna pen a Zomi, min khat peuh maw, ahih kei leh Zomi cih, zat theih luat dingin ka um hi. Ahi zongin gentehna in ah, oxygen bung a hawmkhia kipawlna bang hi dingin a kisam khempeuh tungah hawmkhia ding i hi a leh tua tengah bel Zomi min i va suan kei pen, lem tangkhol in ah ka um kei hi. Tua ciangin ah a giatna ah minam min sangin ah Khazih min i ultunsak zawk khak loh ding tua zong kigen nuam hi hang. Tuhun ciangin ah a diakdiakin, i minam sungah, a minam, i minam sungah tua min gentehna Zomi hi leh Zomi ci-a a min a pua ngiat om a, a pua se lo zong om hi. A pua ngiatte in a pua lote hawmthawh thei a, a pua lote zong a puak lo hang, kizomisak mahmah in a Zomi mah zong a sihpih ngam cih dan a tuamtuam om hi hang. Zomi a ding ahi a leh piak ngam loh zong nei khol lo, sep ngam loh zong nei khol lo cih danin zong ki-om a, ahi zongin tuate khempeuh sangin ah, i Pasian i thupisak zawk tawntung ding, Topa Jesu nambat khatna i koih tawntung ding, a taktakin i minam min sangin ah zong pawlpi a thupi zaw lai ahi hi. Pawlpi pen Khazih pumpi hi a, minam min in ah, koimah hong tun ding hi lo hi, vantung hong tun lo ding, leitung ciang bek ding hi a, ahi zongin ah, pawlpi ahih leh thu um mite a tawntunga nungta ding Pasian tate kipawlkhopna ahih manin pawlpi pen thupi hi. Mi pawlkhatte, minam min khawng ahih kei leh party min khawng tuamtuam hanga, party kibat lohna hanga pawl kikhen, pawl tai cih khawng om a, innkuan kikhen nangawn zong om hi. Tuni-a ka kithuahpih khat Mikangte Chicago pana hong pai bangci dih zen hiam cih leh, tulai nung mahmah in ci, sawt nai het lo, ka sanggamnute ci, kikhen uh ci, a lawmpa tawh. Bang hanga kikhen uh hiam cih leh, a khat in ah Republican te gum in ah, a khat in ah Democratic te gum in, tua gamvai, party vai hangin ah nupa kikhen lo uh hi hong ci-in lamdang bang sa ing. Zong lah thu khat pan ahi thei kawikawi dingin um ing. Tulaitak tektek in ah ei mite sungah zong tua dana a kikhen ngam ding phial om kha thei ding hi hang. Nupa liang ahi kei zong, lawmta kikhen, pawlpi kikhen cih bang, ahih kei leh a thu a i pawlpi lian a kikhen kei phial zong i lungsim ngaihsutnate kikhen in na semkhawm thei nawn lo cih dan tampi tak om kha ding hi hang. Bangbang hi leh, thupisak lo ni a ci i hi kei a, ahi zongin a thupi zawte i thupisak theih ding thupi hi. Pasian mah nambat khat ding hi. Topa mah nambat khat ding hi a, Tua sungah pawlpi i ultunsak ding ahi hi. Pasian nate, Pasian nasepnate, Pasian veite mah i vei theih pen ding hi a, tua khit ciang a dangte damdam in ah vei zawh zahzah, ahih kei sep zawh zahzah sep ding ahi hi. Tua hi in, Jesu sangin ah minam min peuh i thupisak zawk khak het loh ding kiphawksak nuam hi hang. A kuana ah, pawlpi le kipawlna dangte, pawlpi le gam, Mangte in ah church le state ci maw, tua zong i khen theih ding thupi hi. Mi pawlkhatte in ah ama minam le a pawlpi khen lo, a minam hihna pen a pawlpi a sa, ahih kei leh a gam sungah a omna, a gam hihna pen, gam mi hihna pen pawlpi mi hihna a sa cih bang zong a om hi. Tua hi in minam hihna le pawlpi kibang thei lo hi. Gam vai, ahih kei leh gam le pawlpi zong kibang thei lo. Zong gawm sawm ding hi vet lo a, gawm theih ding zong hi lo hi. Tua mah bangin minam le pawlpi zong gawm theih ding hi lo a, zong gawm sawm vet ding hi lo pah hi. Ei mi pawlkhatte in ah minam le pawlpi a gawm om a, minam bulphuh, ahih kei leh minam suangin, ahih kei leh minam zangin ah pawlpi a phut, ahih kei leh pawlpi mi a kai cih bang zong ki-om thei in, a langkhat lamah, pawlpi sungah tua minamte bek a guang nuam cih bang zong om kawikawi thei hi. Tua hi in hihte peuhmah ahih leh Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah i kidop mahmah dingin deih hi hang. I thu hong sau pianin a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh, pawlpi min, ahih kei leh kipawlna minte ah Zomi min, ahih kei leh minam min a zathuai lai hiam? A mun le a mual, a hun, a kul le a kisam bangin zat kulnate zong om in cin, ahi zongin ah i zatna tampi tak bel ngaihsut phathuai dingin ka um a. Tua ciangin ah a tawpna ah a thupi zaw ahi pawlpi, minam sangin ah i thupisak zawk ding tua nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Topa'n i tanciat ding hong hisak ta hen.